Warga luar gua kalah. Op, Pinggang gua sakit. Gua lagi liatin nih jari. Op, udah urusan abang ini. Gua nggak mau tahu lah. Yang penting Wisaka mau pulang ini. Seh, biar bagaimana gua lu saudara gua, Seh. Lebih baik lu pulang ke rumah tangga, Seh. Udah bilang. Sekarang lu sebut-sebut saudara kalau keadaan genting di daerah masyarakat ini. Tapi, Seh, bukan seperti itu yang lu inginkan dari gua, Seh. Apapun yang lu berikan, yang lu inginkan gua berikan, Seh. Gua bilang gua pengen lu turun. Pengen lu turun dari jabatan lu, gua pulang sekarang juga berikut tahun. Keras kepala nih anaknya, kurang ajar. Bang, jangan berantem, Bang. Hati-hati, Bang. Hei, kenapa lu ketembak? Bini gua ketembak. Coba. Bang, saya titip, Bang, anak, Bang. Saya udah gak kuat, Bang. Sakit. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Inna wa inna. Aduh. Waduh. Kenapa ambu nasibnya sebentar amat, Bang? Per, nggak disangka Per. Gua pengen nangis Iya. ini sama. Matinya mah bagus, lurus, utangnya udah impas kali. Sekarang lu rawatin dah nih. Udah nasibnya si Mujana sudah. Dulu, Bang, ini lurus tapi melengker lagi. Utang yayasan masih ada. Masih ada sedikit lah kali. Kita mau loncorin, Jepri. Ngurusin. Dong. Lu jangan nangis ya dong. Di sini ada encing lu. Kalau emang nggak betah besok pulang aja ke Karangserang ikut encing. Nah, mari gua pegang. Lu rawatin ini bini gua. Kita tanam yuk. Dia bini yang setia ini. La ilah enak tidur. La ilah enak tidur. Nong, jangan nangis ya, Nong. Waduh, ini anak kesian banget. Kuburannya mendem, Bang. Mendem. Iya, kaki saya kata. Waduh, Iya, mendem yang kakinya sebelah ngangkat. Ini anak gua mana matanya mana hidung. Kata semua kayak penjelasan. Ini cabang baik mana perempuan cakep. Ya abang jangan, kita tukang jalan nggak bisa ngerawatin netein di mana coba. Iya. Sekarang begini aja dah. Gua punya kenalan di pegunungan. Siapa, Bang? Nenek Saman. Iya, pernah dengar itu si Saman. Dia nggak punya anak kecil. Kita titip aja dah sama Nenek Saman. Nanti tiap bulannya ini kita kasih Ya. uang buat beli susu. Ini kita kirim buat susunya. Iya. Ya, makan pakai. Pakainya tetap tiap bulan dikirim. Ya sebab Mas Awin, Mas Aman nggak ada, ya segala Mas Awin, nggak ada pencariannya. Ayo, berangkat sekarang ke rumah Nenek Saman naik gunungan. Ayo, Baik, berangkat ikut kawan ke rumah Nenek Saman. Kenong, ya, Lilis, udah nong, ya. Jangan suka ini yang Ya, apa ini? ini lagi. Oh, ini kenapa tangannya ini mau tabak aja di typo. Lu yang ngajakin dia, gua nggak mau. Tuh, tuh, di gua lu cek biasa ya biasa biasa. Ih, kemarin di Palko sih beletak gua dia nong. Sial. Lu kemarin ini setan. Tuh mah ada tamu mah nenteng labu tuh. Masa nggak pakai, Bang? Masa nggak pakai? Lu apa? Lu kenapa berjijik amat lu? Nah, itu orang mau kemana? Assalamualaikum. Alah. Itu orang si dijiwi. Waduh, pantas gak nangis. Diam, diam sayang. Ciluk, ciluk, ciluk. Bah. Kan ini bang ikan. Bang peredakan besok mah bang antu. Dagang murah. Ronang bau dijual ke gua. Nikom. Alah. Eh, mamang nih ya. Ini lu bukan tukang kikil, no. Kikil. Pak. Ya, lu plek. Tumben plek. Iya ini. Ini bini lu lahir. Ih, bukan. Bini saya mau nggak lahir. Bini abang saya lahir ini. Ini siapa? Eh, Bang Bose. Si Bose. Iya. Yang calon kan naik. Mbak tahu. Aduh, gua nyolok bukan nyolok ke dia. Memang nggak bagi duit, mau makan duit. Aduh ngasihnya cepet. Ini begini Pak, Iya. makanya saya datang kemari juga. Nih saya bau bayi, ini bayi Bang Bose. Bang, masuk Bang. Sangat liatnya ini mas. Bang iya, dok. Ngasih cepet. Berempat, serem berapa, serem gigo. Kalau lu endang mah berapa? Sejuta ngasihnya. Dia mah kok cepet. 25, 25, udah es habis. Penjaga, nah begitu. Ukun gua kecolok. Nah, iya. Anak mah palanya ada tiga. Kepala lagi. Mak, Iya. Bos eh. jangan karena duit, Mak. Iya, itu penting. Nih, saya salaman dulu nih. Pada sanggupin apa? Eh, Saya mau ngasih rezeki sama Mak hari ini. ah, rezeki mah bagus kali itu mah. Nunggu masak ongko, beras sekarang berapa? Apa? 12.000 seliter. Mak, Minum, minum cek, minum cek. apa yang mau diminum? Peribahasanya tolol amat lo. Bener lah kamu mau anu minum silakan. Ini, Mak. Saya punya bayi. Iya. Bayi ini sedang perlunya perawatan dari orang tua. Eh, jadi budak gua. Eh, masih gua nenek-nenek orang dia kata orang pedih, Mas Aman gunting lagi. Mak Ira, Mak Ira. Mak Ira. Eh, Nong. Malu ini. Ada apa seh? Ini anak saya. Saya mah tukang jalan, Mak. Maknya mati, ini anak. Mati. Mati. Ini gua Jadi karena saya ini tukang jalan, seorang laki-laki nggak bisa netein, nggak bisa nyusuin, makan nggak punya anak kecil. Iya. Nih, saya mau titip emak, tolong besarin, anggaplah anak emak. Nanti setiap bulannya saya kasih duit. Dikirim rekening. Saya kirim. Nggak punya rekening, baru rekening. Susi nggak apa-apa, ntar jojok nih. Eh, anak gua mau diodok. Kalau umpama punya rekening, barangkali anaknya ini punya. Nggak ada, pada bego semua. Terus rintik mah bilang, Selain mana susu mah. Kasian mah susuin mah. rawatin mak, anggap ini anak mak. Iya. Bawa rezeki, bawa milik. Anaknya ada dapurnya. Berarti perempuan ada dapurnya tolol. Perempuan kayak lo, ada dapur kayak Begitu aja Mak ya. Iya, Syekh. Ya, saya mau balik dulu. Syekh, atuh Nanti- mampir dulu, Syekh. Udah, nanti bulan depan dah. Gua lagi ngeliwet no. Iya, emang ada itu yang diliut ada. Ada, ngeliwet kan omprengnya doang, berasnya emang nggak ada. Udah lapar ya. Ya, Mak ya. Ya, Syekh. Terima kasih, Syekh. Eneng. Ya. Ya, dikirim susunya ya. Pak, Ya, saya mau balik dulu, Pak. ya. Ayo. Ya. Mak, Salah tolong. Sial, nenek nih anaknya mau jelek-jelek, emaknya cakep. Ya, salah lihat lu. Iya. Malah tiga. Tete tolol. Eh, kayak bini lu. Ma bau, ma bau. Bapak diteng-teng. Ah, Rezeki anak mama. Ma gila, ma gila. tabok gue. Susuin mah susuin. Weh, do SGM mahal. Masih ada susunya. Bacotnya nggak ada. Ma bau pecing. Setrum dari Ma tukang beca ya. Ya, ngomong beda. Nih, Mak udah tua, anak udah banyak, kumpulin aja empannya apa, Mak? itu banyak korban sih dedek gumpanya gue. Saya aja sampai kurus badan saya. Iya, udah kayak babi blinding nih. Babi babu, babi semua. Anak udah kayak anjing. Mak, sungguh-sungguh banget, Mak. Ini mah balik gua rubuh kalau begini. Sekarang begini, Mak. Tadi namanya siapa gua lupa ya? Hah? Dok, tadi. Si Ian. Si Ian. Iya. Mana lu? Namanya Seri, Mak. Si Nengsi, udah torek. Gua yang jauh kedengeran. Ini sekarang kita mandiin yuk. Yuk. Yuk, yuk. Ayo, Mak. Pelan-pelan jalannya. Mak, gedenya. Udah gedenya, udah gedenya. Gede. Siapa? Itu teteh. Teteh. Ini. Mak, mak, mari, mak. Ya. Sini, mak. Nih, kita kenal. Nih. Mak, anak mak namanya si Nengsi. Si Nengsi, Mak. Iya. Iya, temennya si Jampang. Nih, ini teteh, teteh, teteh. Itu orang gila tuh. Orang tuh gila kan tuh, gila coba. Enak kalau orang gila makan 200 ngebayar nendok aja. Sih. Nih. Sopan babi, sopan. Iya. Ini mama mau kemana, Mak? Gua mau jalan-jalan anak bertiga. Saya mah nggak mau ikut, Mak. Di rumahnya. Saya mah minta beli oleh-oleh aja ya. Gua beli oleh-oleh. Apa, Mak? Racun tikus. Yang gurih, yang gurih. Hah? Yang gurih. Aku halus, yang gurih. Ya, hati-hati aja ya, Mak. Ayo, Mak. Hati-hati. Ya, Mak. Hati-hati ya, Mak. Tadi burung mama. Dia mah ada lakinya, kita mah kagak ya. Tarahu, tarahu. Wah, kan tahu keblak. Mamang Di pasar. Oh, 1000-an ya. Mamang. Mamang pasar. Tarahu, tarahu, tarahu. Yang namanya saya anak kepala desa, Ya. saya nggak boleh sombong sama masyarakat saya. Iya benar. Alangkah baiknya Mamang kenalan dong. Oh begitu. Ah, iya. Iya. Tarahu, tarahu, tarahu. Bukan tahu. Bang tahu masih malam udah. Permisi Wawa. Uangnya Oh iya. Permisi Wa. Oh iya, Saya boleh bertanya. boleh. Terbuat dari apa Wa? Dari uli panggang. Kayaknya saya pernah lihat dah. Oh di TV. Oh di depan toko. Lagi belanja. Oh enggak, lagi narik beca. Ini siapa? Semua tutupin mah. Gigi-giginya tutupin. Ini anak saya Oh anak emak. Yang ini? sama anak saya. Anaknya cantik, emaknya juga cantik ya. Oh, cakep ya tuh sama saya kan bagaimana tahu dia. Udah oke aja kemana? Karopok, karopok, karopok. Lima tukang kerupuk. Kerupuk leh dijual terus ya. Baru menusin lah, kerupuknya baru menusin. Ma, Ya, maaf saya mengganggu dalam perjalanan. enggak Mak. apa-apa saya wanita kok. Ini anaknya Pak Lurah pengen kenalan sama anak emak. Oh. Boleh? Boleh lah. Mas siapa namanya? Mas Aman. Ah, bohong. Iya. Saya main ke Tanjung Pasir adanya utak. Kacang garing, kacang garing, kacang garing. Rame di pasar ya, Mak. Kok kacang bercakek tuh ya. Karopok. Eh, gua sakit kerupuk tuh. Oh, Mak biasa nyoek. Hah? Biasa nyoek. Kerupuk gua bagaimana makan? Oh, iya, Kan lebar. Oh. Lebar. Kaban tiga kerupuk, kaban tiga kerupuk. Ah, kerupuk nggak enak ya asin. Mau kenalan? Oh iya. Silakan. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Numpang nanya, Mak. Boleh. Apa sih, Mak? Eh, janda ngapain lo? Waktu biasa aja kali saya juga janda kan. Resiko gua, weh. Seksi, seksi. Mau promosi? Nggak promosi, saya emang begini kerjaan saya nih. Belain apa? Ketawa hidungnya ngapus semua. Mak, Ya, siapa namanya? itu hidungmu kemana? Hidung dia cantik. Ya, pendek begitu. Siapa namanya, Mak? Oh, saya Mas Aman saya. Oh, Mas Aman. Ya. Nama saya Wandi. Oh, Andi. Ini anak saya. Oh, anak emak semuanya. Nggak percaya. Mau beranak dari mana? Kok lu lewer? Atau adanya juga musik? Ih, lu kamu kerak. Karopok, karopok. Woi, Bang Kerupuk, kenapa? Tetehnya aja nggak ada. Nih, teteh gua nih. Lagi. Ini emak ngajak keluarga ya? Gua ngikutin si Bu ini ngikutin gua. Mak, Ya. emak ngajak keluarga. Dia keluarga saya. Udah punya KTP semua belum, Mak? Hah? Udah punya KTP semua belum? Punya. Oh, udah punya. Penduduk punya. Oh, berarti udah pada dewasa ya, Mak? Tapi udah dewasa lah, udah umur 60, 70, 80. Enggak, maksud saya gini, Mak. Kalau memang nggak punya belak KTP, Iya. nanti gampang. Mak tinggal ngomong aja sama Mang Bule. Oh.